The sky's falling, the wind is calling, stand for something or die in the morning. Section 80, high power. Ri swika kha tshifhinga tshine mishumo i ya konḓa. Tshiṅwe tsho no dina ndi tsha uri vhaswa vhashu ndi vhathu vhane vha tou lindela u fhiwa mishumo, a vho no ḓi itela ndi vhaṱuku. Mbudziso ndi ya uri ndi tshifhio tshikolo tsho no gudisa vhathu vha kone u ḓiimisa nga vhone vhaṋe, hone tshi wanala gai? Nṋe ndo vha nda ndi kha murole wa vhuṱanu, ndo vha nda vhala iṅwe bugu. Ndi tshifhinga tsha musi mativha a khou nyaga u xa mukala, ndi musi vha khou vhudza vhana vhavho uri vhutshilo vhu ya hani phanḓa. Vho fhedza vha vhudza vhana vhavho uri lupfumo kana masheleni avho vho a sia vho a vhulunga gai? Tsimuni. Vha no khou funesa nthu ya u renga vha ya vha gwa vha tshi sedza ngei na ngei, vha tshi lima vha tshi sedza, fhedzi iyo penya vha si i wane. Mara vha zwi limuwe nga murahu uri no man, na musi ri songo wana tshithu hafha fhethu ri nga ita iṅwe pulane. Vho fhedza vho ṱavha, vha ya vha kaṋa, vha ya vha rengisa, vha kona u wana mini? Iḽa nthu ya u renga. Vha nga sedzesa zwavhuḓi vhuḓi ano maḓuvha vhathu vhanzhi a vha tshi tsha ṱavha ni. Ee, zwi zwavhuḓi vhuḓi vhaṅwe vhana vha khou aluwa hayani vha tshi khou ḓivha uri mini zwiḽiwa zwi wanala gai? Shoprite. Mafhi tshiṅwe na tshiṅwe, mafhi ḽiṅwe ḓuvha a wanala gai? Checkers. A u tsha ḓivha uri a wanala kha kholomo. Vhaṅwe vha ḓivha uri a wanala gai? Spar. Vha nga sedza ri vhathu vhane vha vho ri funa u dzula ri khou ḽa kha ḓuvha na ḓuvha, ende ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vhathu vha khou ḓi bebiwa, ri khou anda. Zwi amba uri na milomo yo nyaga u ḽa na yone i khou anda. Iṅwe mbudziso ndi ya uri ndi tshifhio tshine tshi nga itiwa uri ri kone u fhenya nḓala, uri phele i si hwalwe matswia muḓini? Khamusi zwiṅwe zwo no dinesa ndi zwa uri vhathu vhaswa vha ano maḓuvha vha vhona u nga ri vhulimi ndi zwithu zwa vhakegulu na vhakalaha. Vhaṅwe vha vhona zwi zwithu zwi zwa ndeme, zwi zwithu zwa mashika. Vhaṅwe a vha na ndavha nazwo. Ndi ngazwo vha tshi wanesa uri ano maḓuvha masimu a khou rengiselwa vhathu vhane vha khou fhaṱa dzikereke. Zwine vhaswa vha si zwi ṱalukanye ndi zwa uri u lima zwi a thusa u alusa ikonomi yashu, zwa dovha zwa ḓisa mbuyelo khulwane kha vhathu vhane vha khou ita mini, vha khou lima, vha khou limaho. Sa izwi vha tshi zwi ḓivha uri Mikosi Media na Fundi Situ ndi vhathu vha no dzula zwi re tsha tshiṱhoṱhona, ndi vhathu vha mutshimbili. Maḓuvha mavhili mararu o fhiraho ro ri khou tshimbila ra ṱangana muṅwe muswa o no shuma nga vhulimi, u khou ita maḓembe tsimuni ya hawe. Ee, ro mbo ḓi ri ṋamusi ri ḓe ri mu dalele ri vhone uri ndi mini zwo no mu ṱuṱuwedza uri ene a dzule a tsimuni, vhaṅwe vhaswa ri nnḓa hangeini ri khou ita midzholo, ri khou ita na midzhaivo na minzhangamo. Nda a ri yo ṱangana naye. Vhone vha khou nyaga ni fhano? Ndo ḓo lima. Ee. Izwi zwo lima vho thoma lini? Ndo zwi thoma ndi tshe muṱuku, ndo vha ndi tshi aluwa, ndo vha ndi tshi dzula ngeno ri tshi ṱwesa tsimuni, so ndi tshi phasa grade 12 nda ṱuwa nda ya tshikoloni. Zwino ndi tshi ri ndi tshikoloni ndi tshi vhuya tsho vala, ndi tshi ḓiḓa ndi tshi ḓiḓa. Zwino ndo fhedza tshikolo nda vhuya nda ḓa nda thoma u ita zwa tsimu. Izwi zwithu zwine vha vha tshi khou lima, vha khou lima mini na mini na mini hafha fhethu? Zwa zwino hafhanoni hu na mutshaini na muxe na khavhishi na maṱamaṱisi nga ngei. Mara tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana hu na fola na mavhele. Zwa zwino hu khou ḓi tovha na mutshaini. Zwi amba uri mutshaini vha u ṱavha lungana nga ṅwaha? Luthihi, zwino nga season. Nithi mutshaini u tovha na season. Ine ya vha mini, ndi vhuria? Ee. Oh, all right, all right. Joana 14? Joana 14 ndi 3 months. Ndi 3 months. All right. Ndo ri ndi khou sedza hafha kha Joana 14 nda wana uri hu na dziṅwe dzi Joana dzine dza vha uri dzi sumbedza dzi tshi nga dzi khou ita zwavhuḓi. Dziṅwe dzi sumbedza dzi ṱhukhu. Zwi vha zwi khou itiswa nga mini? Hu vha huṅwe i khou balelwa u adapta mavu, thi i vha i songo ṱavhiwa fhano hune i khou bva hone, i vha i khou balelwa u ḓowela mavu na u wana manyoro. Heiḽani khulwane ipfi drumhead hu na khaindi dzo fhambananaho. Ipfi mini? Drumhead. Why i tshi pfi drumhead? Ndi dzina ḽayo. Okay, dziṅwe dzina madzina? Hu na conquest. Ine ya vha size yone vhe ngafhani? I vha i normal. Right, normal, maybe like ṱhoho ya muthu, dzedzi dzine vha dzi wanesa. Mara thi ṱhoho dza vhaṅwe ndi mangafha vha khou vhona yanga. Ndi ngazwo ho vha na drumhead na conquest na silver. Zwi amba uri yanga i nga vhe drumhead thi? Kha ḓo mbudza ene tsho mu ṱuṱuwedzaho uri a tshi vhuya ngei tshikoloni a si vhona uri ṱhamusi ndi khwine ndi tshi ita zwiṅwe zwithu, ndi khwine ndi khou ita zwa u lima afha nga ngomu tsimuni, ndi zwifhio? Ndi ngori ndo aluwela hanefha tsimuni, ende vhulimi ndi to vhufuna, so nda vhona uri ndi khwine ndi tshi vha ndi khou ita zwa vhulimi than u lindela mushumo, ngori mishumo a huna. Naho u na digiri ya zwi amba uri u ḓo tholiwa wa dzula nayo. So ndi khwine u tshi wana tshithu tshine tshi ḓo u dzhenereithela income nga ṅwedzi. Ndo vha nda ri tshiṅwe tshifhinga ndi khou thetshelesa dzedzi radio dzedzi dzashu, ndi tshi khou pfa vhathu vhatswu vha tshi khou ri riṋe vhathu vhatswu a ri koni u lima, ndi khwine makhuwa ri vha litshe na dzibulasi dzavho. Ene uri mini nge lifho? Nṋe ndi khou hanedza, ngori zwine makhuwa vha khou ita zwoṱhe ndi zwithu zwe zwa vha zwi itiwa nga vhathu vhatswu kale. Ende vho zwi wana fhano. Vho zwi wana fhano. Arali vha sedza zwine vhakegulu vha limisa zwone, ndi zwine makhuwa vha khou itisa zwone. Hu tou vha makhuwa vha shumisa tshithu tsha tshimodern, riṋe ri shumisa zwa kale. Ene izwi zwithu a tshi fhedza u zwi lima afha u zwi rengisela gai? Mimakete na mashophoni na vhathu ane vha vha community. Ne una customer dzavhuḓi dzine dza vha uri dzi a to mu sumbedza uri dzi to mu tovhelela? Ee, ho vha nga maanḓesa vha tshikolo, ngori zwino tshikolo tsho vala, zwi amba uri hu nga vha na challenge uri makete u ḓo vha u fhasi. Mara arali tshikolo tsho vula, vha zwikolo vha ḓa vha tshi dzhia. Right, dzikhaedu dzine vha ṱangana nadzo nga maanḓa uri Tshiṅwe tshi ri dinaho, zwiliṅwa zwashu ndi zwiṱuku ngori a ri na maḓi. Ri tou vha na mulonga muthihi, zwino a u koni u ṱanganya zwiliṅwa zwashu zwoṱhe, zwi tou sielisana. Mulonga ndi borehole? Oh, ndi so zwi amba uri ha fhethu uri ha fhethu fhedzi ho limiwa fhethu hoṱhe, hu vha hu khou nyaga uri hu engedziwe dzi borehole, ngori maḓi ha u tou vha na mulambo. A hu na mulambo. A ngo itiwa tshithu ngori ri na shortage ya maḓi. Haḽa mathanga maṋa a nga si kone u sheledza tsimu yoṱhe, ngori na hanefho uri a sheledze vha tea u bommba vhusiku hoṱhe vha kona u vhuya nga matshelo. Uri hu fhedze uri a fhethu hu khou limiwa hoṱhe ndi musi ho nyagea mini zwavhuḓi? Ndi musi ho wanala borehole Iṅwe. Ha itiwa na damu ḽine ḽi ḓo kona uri borehole i bombe ri kone u shelela, i shele nga ngomu maḓi damuni a kone u ya zwiliṅwani. Kha ḓo mbudza a u fhedzisela, ane anga ri vhudza, a nga vhudza mini vhathu vhaswa vhane vha vhona u nga ri vhulimi ndi zwithu zwa fhasi vhana vha? Ndi nga vha vhudza uri vhulimi a si zwithu zwa fhasi, ende vhulimi ndi zwithu zwi re na tshelede. So ni muswa ni a takuwa, u dzula hayani a zwi vhuyedzi. Na takuwa na ḓa na lima, ri thoma fhasi na rine a ri ngo thoma ngo ṱavha khavhishi ngana, ro thoma dzi ṱhukhu, mara zwino ri vho ṱavha nnzhi, ende ri khou pfesesa uri ri ḓo engedza. Tshelede a i ṅwaliwi ri bva gai. Ri tshi ya shopping roṱhe ri vha ri khou fana, ende u na yau ndi khwine u fhirisa u humbela ya mubebi. Mphe mphe. Ee, mphe mphe, ngori hu na zwithu zwine u nga ya si zwi lapisa. Ee, data u tou renga. Ndo vha na ḓuvha ḽavhuḓi nga maanḓa fhano ṋamusi. He, no guda, ndo guda zwinzhi, na Tshivenḓa ndo tshi guda. Fhaḽa hune ha pfhi hu vha ho tavhukana, hu pfhi ndi muthondo kana muthondo, hu khou amba borehole kana hu khou ambiwa mini, mara ri vha ḓo zwi pfa zwavhuḓi vhuḓi mukalana na ṅwananyana a tshi amba kha video a thi ri. Ee, nṋe vha vho ṱangana Mbangiseni Ravele, program ndi Tshanduko. Ri vha ri khou tshimbila ri khou ita zwezwi, ri khou sumbedza vhathu vhune vha ḓi itela zwine vha ita zwone uri vha kone u ḽa vha songo lindela mini, sasa ya Mandela kana sasa ya Vho Ramaphosa. Nṋe ṋamusi ndo to lindela 3 months i tshi fhela ndi kone u ḓo renga dziḽa khavhishi, ndi hwale kha mugedlemba, mugedlemba u tshimbile, ri kone u hwala, ri kone u rengisa, tshi rengisa tshelede ri kone u ḽa. Zwino ri na ri ṱuwa a thi vha matongoni vha nyambudza zwithu zwa kwakwana. Vhaṅwe ri a thoma ra kheluwa ri sathu vha dziṅanga, vhaṅwe ri thoma ra bva tshiporo ri sathu ranga lushaka. Ndo dzula tsini na tshipise ndi ita ndi tshi humbula maipfi a mukegulu vhonya Tshisevhe na nga mundende ho vha nṋe muthu wa vha tshi fhelekedza tshifhinga tshoṱhe. Vhaṅwe vhadzuli vha tshi ṋewa disheleni, nṋe ndo vha ndi tshi rwiwa nga bondo mbili na disheleni nṱha ha tshisibe tsha mukonde. Mukegulu ri ri vha pfunzo na zwoṱhe.